Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng, o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM. Romela email ho ndamase@sabc.co.za. Hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. Hona le momamedi a lwana ntwa hona jwale, ntwa ena e kare e tla mohlola. E tla o hlola ntwa ena ka tsela eo e lwanang ka yona. E tla o etsetsa mohlolo ntwa ena ka tsela eo e lwanang ka yona. E tla o kenya khone ntwa ena, e tla o fa maqeba ntwa ena ka tsela eo e lwanang ka yona. A ko mamele ka jeno hore ha o lwana ntwa, o lwana ntwa ena eo e lwanang, o lokela hore na o tlo ilwane jwang. Hona le ntwa eo e lwanang, hona le motho ya keneng ntweng le wena. O no sa nahana hore ka tsatsi le leng yena motho enwa o tla o lwantsha. No sa hopola hore ka tsatsi le leng yena motho enwa e tla ba serra sa hao. O no sa hopole hore yena motho enwa tsatsi le leng e tla ba yena ya tsamanga bua dikakata ka wena. O lwana ntwa man hona jwale, o lwana ntwa e thata, o lwana ntwa e boima. No sa hopole hore tsatsi le leng ona mosebetsi o sebetsang o ka fetwa serra ho wena. No sa hopole hore ona mosebetsi ono wa hao tsatsi le leng e ka ba ona o ka batlang ho tseisa ka batho, hore batho ba bue ka wena, ba nwe ditee ka wena, ba qoqe ka wena, ba tshehe ka wena. Barona o nahana hore o tla fella kae. O no sa hopole, sa hopole re tsatsi le leng yena motswalle wa hao o tla o bua hampe ho motho e utlwanang le yena. O sa hopole re tsatsi le leng yena motho enwa yo mo tsebang o tla ngola melaetsa a ngolle moratuwa wa hao, a o bua hampe, a bua dikakata ka wena. O sa hopole re tsatsi le leng social media ena e ka ba yona ya o senyetsang dintho tsa hao. O no sa tsebe, o sa tsebe hore ba tsoa ka wena o senga, ba robala ka wena. Ha wa ka wa tseba hore tsatsi le leng hona le mong ya tla batla lo tsamela dingaka, a batla ho senya mosebetsi wa bonkgono le bontate moholo, a batla ho senya yena. Re jwale ke ya motsamaela ke lo mmatlela ngaka e ka mo etsang sena le sane. Ha wa ka wa tseba o lwana ntwa hona jwale. Wa ka wa tseba hore o na le motho ya tla o lakalletsa bobe, ya tla o wisha, a wishetse dintho tse mpe. E mong a ba o lakalletse hore be ka o ka bolawa, e mong a o lakalletse be ka o ka thola accident, e mong a o lakalletse hore be ka o ka tshella ka tlung, e mong a o lakalletse hore be ka o ka lelekwa mosebetsing, e mong a bo lakalletse hore o fellwe ke mosebetsi. Hona le motho ya jwalo o lwana ntwa. Na kongwe o lwana ntwa yena ya o lwana ke ntwa ye o itsebang hore hona le ntho tse ding tse wena o di entseng, wena ka bo wena o di entse jwale di etsa hore o qetele o so o lwana le batho ba e le dintho tse yentsweng ku wena, e le wena. Jwalo ka ha moprofeta a kile a bolella Dafita ka tsatsi le leng, ha tlile o Dafita a nkile mosadi wa motho, Dafita a bolaile monna motho. Ya re ha fihla a re ai hona le morui mona man, o nkile nku ya mofutsa. Ya ba Dafita hore ke mang motho eo, ke mmolaye, ke moqete, motho o lokelwa ke lefu. Ya ba moprofeta o a ema o bua le Dafita, ha bua le Dafita a re ESD man motho eo ko wena. Are ESD man motho eo ko wena. Na kongwe ntwa ena e lwanang e qadiwe ke wena monga ntwa ena. O iqadile ntwa ena jwale o shebile ka jeno. Na kongwe qadiwe ke wena ka o tseba hona ha hao haholo, ka botlefete bona ba hao. Fela ka jeno re lokela hore re tle re bue mantswe a tswang Bibeleng bukeng ya Modimo
hore ntwa tse ding ha o di lwane ka moo di lwanang ka teng ha o a tlameha e mongwe o qala ntwa e qale ho tloha mono a ba blame batho ba bang e mongwe o qala ntho e mo game ntho e mo tantele a ba blame batho ba bang alla ka batho ba bang ntho ena e tseba hantle of the cop hore ke yena ya lwaneng le ntho ena ke yena ya qadile ntwa ena mo mamedi ntwa le kunutu e boima ntwa le kunutu ha o lwana ntwa le kunutu e tla makatsa e boima ntwa le kunutu e hlola banna e ba lahle fatshe fela bothateng bo jwalo hona le motho ya ka o thusang o ska nahana lefu o ska nahana ho ipolaya ke a leboha monna Shakespeare ha o bua le nna ke a leboha Makgauta ha o dutse le nna ke a leboha hle wena Kgatebe ke a leboha ha o dutse le nna ka jeno hona le ntho eo kgathatsang ke a leboha ngwaneso wena Molame kwela ka mane ka Limpopo ke a leboha Thabo Moeketsi Kgatebe Melusi ke a leboha hona le ntho eo kgathatsang mina thokwe mga bar hona le ntho e ntshwenya moyeng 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 hona le ntho e inkgathatsang hona le ntwa eo ke ilwanang hona le ntwa eo ke lwanang hona le ntwa eo ke ilwanang ntwa e nngwe ha so e lwana hantle o robatse di bosiu ha o kgone ho phomola ha o kgone ho robala ha o kgone ho ba le boroko ntwa ena e etsa hore o fellwe ke boroko fela re ko bolelle o tla e hlola ntwa ena ke nnete makgotla dira o photile a o dikile a ya rora ha o tswela pele o tla e hlola ntwa ena hona le ntwa e nngwe e tlang ho wena e le hore o tswela pele o hatela pele ho be teng ntwa fela e tswang ho tswe fela setsokotsane ho tswe fela sefefo never lose hope o ske wa latla tshepo re ile ra feta difefong nako nngwe ntwa e tswa ka hara family e tswa ka hara lelapa monna hela ausi hela ngwaneso hona le ntwa yeo e lwanang fela tsela yeo e lwanang ka yona e tla o hlola le mong ya lwana ntwa ena ha e lwana hona le ba seng ba qoqa ba se ba bile ba nkile diqeto rayo yena o tla e bona ntwana ba tla ho e bona hona le a seng a bile a tlola a batla le ho etsa braai a re o fedile ha o so fele wena ha o so fele motho ya seng a qoqa ka wena a re o fedile a re o tsamaile o sheshe wa hlega o chojwalo doni ari ba sheshe ba hlega kanti inkosi ngizwile hona le atlula nya thabileng yana hana ngoro o fedile man Jesu fika kuseni o tla fihla hoseng ba se ba re ba qetile ka wena ba re ba qetile bosiu ba nkile ntho tsa hao ba itse ba tsama ba lo di sebetsa ba nkile le tseo di aparang ba itse ba ilo di sebetsa ba se ba tsamaile ngwaneso ba tsamaile dibaka le dibakana ba bile ba hlaile le ditlhabela ba re ba o qetile e monga bile a tsheha a re tlo bona ke last day ya hae ho ya fela ka yena ngwaneso tsela ka ntle ha hao mono man khale ba o tseha man o file matla matjha o se monna ha o shwile re tla mmona o tla etsa jwang ha sana monna o ya mmona o etsa eng ba mo lahlile o lahluwe o bona e be dintho tse ngata e be ditaba e be dipuo e be ditshebo e be ditshele e be ntho di hana o fela ba bang ba be ba re sa matlatle mona ha re sa batla tsamae le bo mang o tla re
fela banna. Hey, o fitla hoseng. Ba re ba qetile. A fihle hoseng ba ntse ba apere matlalo a ditshwene a o fe matla matjha. A fihle hoseng o fitla hoseng bona ba re ba qetile ba buile ba re hela le kereke ha e tloshwa hela mmona hela le a fihle hoseng a o fe matla matjha o tla fitla ka sefela sena. Khaleme Mike ba kamela khalema ntwena man. Ntate Motaung Khalema Nekitse ke emelle ka thoko ka jeno. hallelujah maina we o le khale o keke Kutlwa tsela eo o kenang o bitsetswa ka yona. Eka o le hadima morena ha bua ka molomo wa hao ka jeno. hallelujah Jale qetelong ya ditaba hore o fitlha hoseng. ba re ba qetile O sothwe ha ona ntho e tla etsahala mona. ba nke Mofokeng maine palama. A ba fitlha e le hoseng. Hallelujah Jesus. Ke mo ratela ntho eo Ntate Motaung o fitlha mo o sothwe ha ona ntho e tla etsahala. Morena Yena ha fitlha o se Ntate Motaung batho ba re o keke ha ba le diphetogo. Morena Jesu. Ratela ntho eo Morena Jesu Kriste ha tla. O tla ka nako eo batho ba sa lebellang ka yona. Bua maine kaka. Ona eo pele re ya kae kapa kae re tshwanetse mo bolella o a tla. Morena Jesu yena o seleng o a tla. Batloele ba etse dintho tsa bona yena o a tla. Amen. Ha re hane hona le lefifi mo leng teng empa kganya ya tla. Amen. Ha re hane o qetse ka hara dikgapha empa thabo e tseleng. Amen. Ha re hane dipuo ke udupo tja potile empa nena o na le boiketlo bo tlang bo o tobile. Ntate Motaung yena o tla hoseng. Nako ena ya lefifi o ska ba nahana hore ha soka ba iponahatsa ha tsene ka lefifi leo. Moruti maina ke kopa o bue re utlose lenaneo la Makgulong. Ha sore lefifi ha le teng bophelong ba hao. Morena Jesu ha tsebe ka mona empa o emetse nako e nepahetseng. Ntate Motaung wa tseba nako tse ding Modimo o emela hore ba be sure moruti maina ba mo sebedisa lentswe leo. Bua maine. O emela pele ba be sure Yes. hore ha ona ntho e tla etsahala. Ba founelane ba textelane ba romellane melaetsa kgutshwe ba etse dintho tse ba batlang di etsa. Hobane le dipaki tse fang meketjana ka bophelo ba hao. Maine. Wa tseba hona le mekete e tswang wena hore batho ba ithabisa ho tlo celebrate ho wa hao. Nako tse ding o bona batho ba eme ditlhokgwananyana ba qoqa o ska nahana moqoqo o mono kwa bona moqoqo ke wena. Ntate Motaung epane o tlo bone Morena Jesu o tla ha e le hoseng ke hona tlang. O na le momamedi ya lokollwang hoseng ha kajeno lena ke tsebo na provinceng e feng ha re tsebe nomoro ya ntho ya hao. Ntho e re e tsebang ke ena ke hore o tlo tla lokollwa kajeno. Kajeno lena ke letsatsi la hao momamedi o kopa o ska ba wa tloha lenaneo la Makgulong. Dula le rona Morena o tlo lokolla letsatsi ke la 26 kgweding ya borobong. O tlo lokollwa hore na maemo a jwang o tlo lokolla dintwa ha re hane di teng.
empa o tlo lokollwa ntate Matau mo shebe ha Chelsea re bukeng ya Mateo momamedi re mpa fela re etsa kalesa go na le mo re yang teng re tshwere ntwa ka jeno go na le dintwa tse re keneng ka hara tsona go na le dintwa tseo re di lwanang go na le dintwa tse re tobileng go na le dintwa tse sa re robatseng go na le dintwa tse ding re ipatela tsona ntate Motaung tse ke dintwa tse leng publicing tse ke dintwa tse leng private ntate Motaung batho ba itse bo bona fela motho wa mo shebile motho ena o ka hahanta ntate Motaung ke a lekana leo la Makgulong dintwa tse ke tse leng public ke batho ba itseng tse dintwa ke tse private ke ba itseng o bona fela motho ntate Motaung ha o kopana le yena o bona hore mona ho na le ntwa mona ho na le ntwa re pankgeding ya Mateo momamedi re tloya ntweng o na le momamedi ya llang melaetsa ya kena hore moruti Maine ntate Motaung ke ka hara ntwa ho na le momamedi ya reng dintwa di mpotapotile re pankgeding ya Mateo kgaolo ke ya 14 re paletse mameng ya 22 dintwa tse ding di jwalo empaneng yena wa Chelsea re pele re yang ntweng momamedi ro jwetse ro tlo Chelsea Mateo kgaolo ke ya 14 Mateo 4 re qala temaneng ya 22 ai ntate Motaung ai ho na le ntwa tse tlo fela hona jwale bua Maine ntate Motaung ho na le dintwa tse tlo kgalwa hona jwale Maine ntate Motaung ho na le dintwa tse Modimo a reng ke bolelle momamedi lenaneo la Makgulong o nahana hore ke ntwa ntho eo Modimo re tlo o bolelle ho yena ha se ntwa ke papadi ntho eo wa bona dintho tse o bonang di o tshositse e re ke o bolelle ka jeno lena Modimo hore ho na le ntho a tlo e hlahisa e betere ho feta eo temana ke 22 ntate Motaung ke batla ho ya ntweng ya man batla ho ya ntweng mpane ne ke re ke fitise ke bolelle momamedi wa tlampa o tlo tla e no se Mateo 14 verse 22 re ya ba Jesu phakisa khanna barutwa ba hae ya ba Jesu phakisa khanna barutwa ba hae are ba kene sekepaneng ba mo etelle pele motsewane ha sa khutlisa matshwele tate Motaung ha o e bala bebeleng ya Senyesemane mona o utlwa ka Sesotho re morena Jesu Kriste yena ka sebelebele sa hae yes akana barutwa bebeleng ya Senyesemane e re we are constrained o lela we are compel aba atel ore ikan ana se mo khowa Modimo a sebetsa Modimo a seba haka ba hatelle ke Modimo a reng kgethana o batlang ke ntho etlang o tla utlwa ile hantle bakeng sa hao bua mai ha ka ba re wena ditlholo lo fora di kankana ditwako di kankana morena Jesu Kriste o khanna barutwa ha ona mo kutlwa barutwa ntate Motaung ba rekile tikete ya skepe Maine o reng o kisang batho bohloko kena o kene ka skepe re mo fuele tiki Modimo mme o kisa batho bohloko ba bona ba sebetsa ka thata moruti Maine ska ba bua jalo lenaneo lena dintho di a etsahala ha ba tsebo ne wele tiki mohau bona tate Motaung ba matha dingaka ba ya hodimo lesase ba batla dintho di etsahala a pinya le bona ba tsebo o kene ka skepe ha wa reka le tikete ya skepe Maine o reng Jesus kena ya o feeling mystian area kan ame palama Maine batho ba ba re ya kan ame ntate Motaung ba nahana hore wa ikitsa ba tsebe o itshuwe ntate Motaung ha ba bona dintho di etsahala ba nahana ho na le ntho o e etsang athe ba tsebe o etseditse ntate Motaung barutwa ba kena ka skepeng ha hona mo ke utlwang motho ba rekile tikete barutwa ba kena ka skepeng empa hona mo ho thweng ba rekile tikete Maine o re ntate Motaung ha hona mo ke utlwang teng ba batla ba e reka ba ya ema line mme ba eme moleng ba tshwanetse ba nne ba kene jalo bona
Ho na le skepe seo Modimo a ba nehang sona. Momamedi a re tsebe na o kae a go kena lenaneo la Makgulong o re bolelle fela ka jeno na o kae. Ho na le dintho tse tlo kgutlisa batho ntate Motaung. Ho na le dintho tse tlo utlwisa batho ba bang bohloko. Hobane ha ba tsebe hore dintho tseo o fuwe lift. Ho ntho tseo e etsahalang. Ha wa reka ticket. Oh yeah. Je suis fan happy Kenamon. Ntate Motaung mamela ha wa kopana le man kapa ma. Ha una connection le man kapa ma. We just say Kenamon. Mika bana ha khono Kenamon tenante. Ba fone se ba bua hore na ho tsena bo shena. Re ke bua le nena ya nanga le officiel Modimo ya newe mosebetsi o dimo. Ha ba tseba hore Modimo ke yana mo neile o tla batho ba se ba reng ba ba. O fumane mosebetsi wa mo ka baka la le pai o robetse le mang le ba. Excuse me, o mang wena? Excuse me, o mpolela ke robetse le mang kapa mang. Who are you? Ke newe listiki Modimo. Ntate Motaung ho na le mea bua ngwana jwale ya reng ke fuwa listiki Modimo bona le mpana kelemo. Ha se di qualification. Ha se eng ke mohau wa Modimo. Hallelujah. Ho na le ntate ya re le ya bona dintho tsena tse le di bona mona. Ha se ntho hore ke a breka. Ke mohau wa Modimo. Ha se taba ya hore ke itlhaisa hantle. Ke fuwa listiki mohau. Ntate Motaung ba kena skepe. Aba ya kati ki to tsena ne ka nka ya mama na hantle ke batla ho ya ntweng. Hey. Empane mona le ya o sia ka ta o fuwa listiki mohau wa Modimo. O tla uka ba sa bua. Yes. Ba sa bua hore na o dia parotari ya paranchele o ithola jwa. Hey, o mangwe na o tsama o sheba batho. O mangwe na o mangwe na o tsama mo bulela batho na ba thola dintho jwa. o mangwe na Ako shebe bophelo ba hao. Ako shebe ba hao hlola ba o ime. bua mai Jalo sheba maphelo a batho ba bang moruti Ma. ke a tseba ka nna ba o akholotsa o seng ho. Wena o sheba maphelo a batho ba bang. Khuluma. O hlola ke bophelo ba hao. Khuluma. Ai sita o hlola ke ba hao. Sheba ba ba mainota bo etsa jwang. Ba ba Motaung ka bo etsa jwang. Hobane ntate Motaung re fuwe lift. Bona bona tena bo ha unda te Motaung ba kena skepeng. Re tlo ente mo mamedi. Sheba na ko me de ngwana teng. Kontra mina fa ya kena mona. mai Ntate Motaung re fuwe lift yo mbane ba thoba ba utlwa bohloko. ba kena skip. Ba kena skepeng ntate Motaung ha ba patala le skepe. Yes. Ho mo thokele skepeng dintho di ya mosebeleng. Hallelujah. Ai. Hona le momamedi ke bona mafura a tla mo lebile ntate Motaung. Bua mai Hona le momamedi o re bua o seng hona ke bua jalo ka mohlanka wa Modimo. Bua. Le fura le tla lo tlobile. Yes. O santse o tlo fesa ka hara mafura. Yes. Mohau o tlo kenya ka hara mafura. Mamela ke ona o tlo tla kena ka hara dintho tseo sa di hopola. O kena le temaneng ya 23. Ona jwale momamedi re a temaneng ya 23 itse o bane a khutlise matshwele a nyolwela thabeng ho ya rapela ka thoko a phirimelwa a sale hona teng mo a inotsi. Ntate Motaung bona ha kena le bona. Empa le go ba sile lentswe la hae. Ka ba go hloko kena ntate Motaung. Tšhoba e disang ke yona ena. Ke gore ha kena le bona. Empa re ba neile skepe ba tsamaya ka sona. A tsamaya. Ai. Motho ya mong ka utlwa tsola kwana re ntate Motaung ha ke utlwisise na ho tlhaha jwang. Yes. Hobane ne re le sure hore taba ya hae keke ya loka. Ke ne re le sure. Ke ne re le sure taba ya hae hore ho fedile. Empa le mohau wa hana wa nabo Musa. Ai wa hana mohau ntate Motaung ba kena skepeng. Ba kena skipi.
Magana Yesu a philimello kwana le nosi. Hallelujah. Ke mana 24 re sekepe. Sona se ne se le haralo wa. Hallelujah. Ona le batho ba batlang go bona o le kalong. Motho ena ha photla maso o fumana o so le hare. Ai. Ko te mane ka ba yetsang sengo. Abua. Ntate motho hona le batho ba ratang go bona o ntse o sokola o le hona o le ntlaneng. Yes. Yana motho ke kopa ke a bine mantsi a mzai hare hex. Au fumana o so le hare. O so le hare. Phakathi. O so le hare. Yebo ke. Motho ya mongare a ke kgone ho utlwisisa mante. Re a mo tseba batho ba ntate motho una batho ba jwang. Yes. Ha taba ile ya modimo. O tseba batho ba ilo batla background ya ha. Yeah. Hatta ba modimo a ile hodima hao. Ba lo batla ntho ba ka ba ipenyang ha o no santsana le mohlanka. Yebo. Mopafika a phenya dibobu a phenya dintho tse sale di epelwa kgale. O le tlaka kapo wena o inna. O eng wena? O gore bolelele o le kgwaba kapo o eng re jwetse. O le kgwaba o eng? O eng nonyana e feng e ratang dibobu. O rata ntho tse shweleng. Hallelujah. O rata ntate motama ke sebe ka re ke a bitse so seng hona. Bitsa maine. O na le batho ba ratang ditaba tsa kgale. Hallelujah. O tsema tsare re a mo tsebela o na dula zola o le tjena ka ena. Re a mo tseba o na dula mokhukhu o le tjena ka ena. Re a mo tseba o na utlwana le mangaka. Hey. Ke mo rata dibovu. Umanadi ikaro kare astentation sa hao. Profile picking ya hao mwana fela ke mo rata dibovu. Ke mo rata dibodu. Tumeletso le nana la Makgulong o ka ke popa ke na Facebook nya hao le ntlo tshwanetse mo le bua ke lena. Mantso tshwanetse mo bua ke mo rata dibovu. Ke mo rata dibodu. O rata ntse shwele. Hallelujah. So ke ntse phela. A bona ntse phela o tsanya di rope wa thothomela. O rata ntse ndate motho ba kena skepeng. Ba kena skepeng. Verse 24. Momamedi jwale re a verse 24 tsama mofokeng wa ka sekepana sona se ne se sele hara lewatle se tsokotswa ke maqhubu a metsi hobane moya o ne o se hanela. Ndate motho bona se ba hare malwatle. O hare mbalwatle. Empa se tsokotswa ke moya. Moya o se tsokotsa se le ka thoko. Wa bona meya e meng e tseditse bo hare malwatle. Meya e meng ke confirmation ya position yo leng yona moruti maine ka ba tshwaro. Meya e meng e confirm level yo leng ho yona. Meya e meng e confirm dimension yo operate ho yona. Ndate tamba sona le bahare malwa. Ba le heyo. Moya o tsokotsa ba le bahare malwa. Basaba tswile ntate motang ba soba le bahare malwa. Ba le bahare malwa ke ne le moya o no sohanela. Yes. 26 bua manso ya temana mashimo a mediana le metso sele tsimire barutuwa. Yebo. Era ntate motang ke ka le temana ya borobe temaneng ya 25. Ka tebelo ya bone ya bosiu Jesu a tla ho bona a tsama hodima lewatle. Ntate motang tebelo ena ya bone ke o tloa ho renya boraro ho ya ho renya botshelela o se. Oh. O figure say. Oh, o re ndle maine. O figure say. Se batho ba qedile ngawe. O sotho fedile. O suka. Aba fitha o senta mo please. Ba o ka ke ka 12 feta ho ba hobe. Ya. Ba o ka ke ka hora ya bobedi ho le hobe. A fitha o seng. Fihla. Afrika o senda ke matang temana ena ya 25 ya fitha ka tebelo ya bone. Afamea udimano wa. Oh Jesus. Udimano tshele ba khata pa ke ba ta ho ya ntwe ntate motang di kodinga. Ya ntwenhle. Ay. Ntate motang na ke nang ka mona soni ke a bona magane mele God has messed with me. Ba ke ntate motang hantse di taba di tsara o sone ka halwa. Pagati. Awusuka.
phakathi enkathazweni, phakathi emgodini, phakathi yebo ke ngena kena babuwe kena bafedi taba babuwe ntatematabo nke batlago ya ntse empaneng a isemanela ntshwerena bebele morana jesu a tla tsamaya godima le waka e tshware gona mo ntatemaine ke a kopa hle mo mamedi re fela re fete mone na ha se nako e nepaetseng ya ho bapatsa ho Lesedi FM o tsebe ho fihlella bareki ba hao ba jwale le ba batjha o sebedisa kgaso ya setjhaba eo ba e tsebang le ho e tshepa phamisetsa kgwebo ya hao boemong bo bong ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM romela email ho ndamase@sabc.co.za hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. moya o kala ha so le ka hare o le ka hare ntho di duma di tsamaya ka tatamaile yes o ka tellwa ko no emele bopomo na ya hare o ka tellwa man o ka halalwa ya hare hallelujah maka e pusha kankame ya hare fasta ya hare hallelujah da debo tawo wato mebelele o bua nnete o dintho di kgona ho etsahala yebo o tshwanetse nako tse ding re di foste ya o phuse ya mara moruti manne o bane nka jone le o bua tjhe wa o phuse dintho batho ba ne ba bo ya hare bua hlemaine ha tshaka tebelo ya bonge a tsaba di mame ntate motho o buile ka ntwa o buile ka ntwa no bona moya ke ntwa sempane ke ntwa e ka ntle ke buile ka ntwa e leng public ka ntwa e batho ba bona ke tlo bontsha ntho nngwe hona jwale ho na le ntwa tse leng ka hare maine ho na le dintwa tse leng ka hare batho momamedi ho na le momamedi ya sa tsebe ho na le dintwa tse leng ka hare wa bona ntate motho moya o lwana le skepe ke ntwa tse ka ntle mananyana e re ho yona ya masimo a mabedi a nang le metso e tsheletseng re ba rutuwa ha ba mmona a tsamaya hodima lewatle ba tshoa ba re ke sethotsela mme ba meketsa ke ho tshaba ba Jesu a phakisa bua le bona re betang dipelo ke nna hallelujah se tsabe hallelujah Petro se ya rabare morana ha ena ke wena laela hore keke ho wena ho di mametse a re tlo ntate motho bona Petros ho na le batho ba tsamayang le bona ba rutuwa bebele ha ya re bolela sefefo se ka ntle empaneng ho na le ntwa ka hare ntate motho ntwa ya ba le ka hare tlisitse letshoho ka hare o bona morena Jesu a tsala hodima metsi ha ba mbona morena Jesu re mola setshwabeng Petros re morena ha ena tsona laela ha re kete ka skepe a kwa shara ntate motho ke shebi ho laela kete hodima metsi hallelujah ha re a tsamaye ka skepe a tsho ho na le momamedi e mong le ba tlo le ka mo tshwara ha re o tswa ka skepeng ke ding di ba tse ka hare ho na le borutwana mare what if ke ba sena Petros ha o ka sha re tshwareng ho mosadi wa hao re tshwareng ho bana ba hao Petros what if ya lwana ntwa ka skepe batho ba le ka tshwara Petros ya re smende ya bolana smende ya philisa re mona ke ya batho ya paga ke batho ya mona mo ye ke batho ya re ke tlwele le nano la Makgulong ai wetsa ntate motho Petros ha tswa ka skepe
jang o na ba ka phokala Oh. Betro se ro ka ba sa phokala lona ke Okay. ka ba phoka itsenna nako tsedi motshwanetse ba fentho ba batlang ho isha Oh. ha ba re ho wena ha ke a sebetsa o tla etsang Yebo. o ba getso ha ka sebetsa le tla etsang Yebo. o tshwanetse ba fentho ba batlang ho isha Hallelujah. ha ba re ho wena ha o ka wa tshawa ke batho o ba getso ro ho bona ha ba ntse bolana ho na le ntho nngwe ke etsa Hallelujah. ba fentho ba batlang ho isha Yebo. ka jeno le ka ntate mo taung re na le dikarabo le nana la Makgulong Tata. ho na le momamedi e sale ya thotse nako e telele ho na le dintha tsa leng ka hare ho tsona ntate mo taung re tibore ka tenana tse tharo fela be ke tloa lenaneo la Makgulong difefo tse ding ntate mo taung ke difefo tse confirmang boemo ba hao Yeah. tse confirmang dimension eo operatang ho yona Kaka. ke kopa ke tshwarele lenaneo la Makgulong ke tla ngola report ntse ke kenya sekgowa ntate mo taung difefo tse ding Yes. o tsebe ke difefo tse e leng hore di netefatsa boemo bo o leng ho bona Ha, maine. difefo tse ding ha e keke tsebo teng tshwanetse o botse modimo hore modimo difefo di ka Yes. ba kae bondaba tsa bantu modimo Ay. modimo difefo di kae confirm modimo confirm na le dintwa ntate mo taung tse leng teng maphela dipesalemente ke re ho tsona Oh. ke batla ho kola lenaneo la Makgulong empa lenaneo lena ntate mo taung ke kopa mo ntumelle ha nka re bue ka ntwa be ke tlang ke a kopa ntate Oh, maine o etsang re jwang? bue ka ntwa be ke tlang re bue ka ntwa ka jeno lena re te re qete taba ena ya sefefo fela ya ntwa e leng ka ntle ke re qete ho na le ditaba tse ngata ntate mo taung ho na le momamedi e re tshwanetseng o tlo tla mo bontsha hore na o tlo lwanela jwang ka hara dintwa ke shebile nako mo e leng teng ke ka e qeta taba ena e kgolo ntate mo taung ke batla ho bontsha momamedi hore na ho lwana jwang ka hara dintwa ebile ho lwanela jwang ka hara dintwa ke ka e qeta ntate mo taung re qete taba ya sefefo fela re emelle ka thoko Petros o tswa ka skepeng ho na le batho ba letang mo bolella hore Petros wa fifo ka wa shwa Petros rona re a o tshwara o ska ba wa ya Petros ke kopa ke mo kotse ha ya ngolwa e mo sefana bibileng ya Makgulong spende ya bolanga spende ya phelisa abaso Petros re ke a phaga ntate mo taung I'll promise up in Nina. Supporting the confirmation in 11. Oh, Raboshanda. Supporting the confirmation in a dimension. Hey, ya Rabosa. The supporting that the mountain didn't fasa. We have a moment of supplementary Samobona. And take a Sabate. Also, the confirmation. I take a Sabate. Also, the mountain was on its own. Ntate ka lebitso la morena Jesu re leboha ntate o ka etsa sheka lenaneo la Makgulong ha modimo wa rona o ka bo so etsa she ntate maine man o bolela momamedi hore difefo tsa leng mo tsona ke confirmation maine ya level eo mo siseng ho yona Ai. o na le batho ba llelang dintho tse seng tsa bona ntate mo taung o na le momamedi ya lwantshetswa level e leng hore o fuwe lift ya yona ntate re a leboha o re thusa lenaneo la Makgulong re o fa tsohle re tlohela tsohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Oh, ntate maine re a leboa momamedi e re ke tshware o do it Lord Jacqueline Kerr momamedi maine jwale o hey moya wa ka e re ko fe ntate moruti kwano ntlatseng